Uɣaleɣ-d kan bac ad d-nawi awal ɣef l'arbitrage. L'arbitrage i fi teqwa lhedra di les réseaux sociaux, di les déclarations, di les médias. L'arbitrage aseggas-agi, l'arbitrage gar-as le cas n Gamuḥ, ad t-id-nprésenter, anwi d Gamuḥ, i fi la JSK, akken teẓram, teṭleb belli dayen ur yettɛawad ara ad yerzu neɣ ad yarbitri timliliyin n la JSK, ayen umi qqaren la récusation, récuser un arbitre, c'est-à-dire ur yeqbil ara, ur iṣeḥḥa ara di leqdic-ines. Donc tezmer terbaɛt ad trécusi, ad tagi un arbitre, tura ad nwali ar zdat amek ara d-ibin. D acu kan, donc, ad d-nawi f ayagi, ad d-nawi surtout, ad d-nesmekti anwi les arbitres akkit i d-yellan deg mi tebda tilɣuɣa. Surtout ayen yeɛnan la JSK, diɣenni ad nwali amek i qedcen. Donc, attah la liste, ɛawdeɣ remontiɣ-d akkit les archives-inu. Donc, imi d-remontiɣ les archives, ufiɣ-d la liste akini, ma tebɣam ad tt-id-twalim, les arbitres, wala ad nkumanti. Timlilit gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, akken teẓram, texṣer la JSK dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, sin yiswiyen ɣer yiwen, lameɛna Buxalfa, d yiwen n l'arbitre diɣenni yettkukrun yimferǧen n la JSK, kul mi ara t-walin ad ibedd ar temlilit anda ara tili la JSK, ttkukrun-t, ttaggaden ad yessexṣer tarbaɛt. Donc, Buxalfa, ad d-nini, il est négatif. Ɣurbal, sin iberdan i d-yerza ar daki ar Tizi Wezzu. Tamezwarut netta, temlilit JSK akked Uqbu. Donc, tɛedda temlilit akken iwata. Umbeɛd, timlilit tis snat contre l'USMA, d acu ur yexdim ara leqdic lɛali di temlilit n l'USMA, ad nuɣal ɣur-s. Donc, umbeɛd, timlilit n PAC akked JSK, i d-terbeḥ la JSK dinna di Lezzayer Tamaneɣt, d Ɛwina i dirigen timlilit akini. Ad d-nini, c'est acceptable, yeɛni les observateurs, ulac acu i d-yellan, yernu diɣen terbeḥ la JSK de façon nette ussan-nni. Timlilit n CSC, JSK CSC, texṣer JSK 3 yiswiyen ɣer 2 ar dakini, d yiwen n l'arbitre neɣ amfarag, melmi d-yennulfa lḥaqiqa, donc ur yesɛi ara une grande expérience, il est contestable. Akken ur ẓriɣ ma tecfam, aṭas n lɣelṭat i yexdem di lḥeqq n la JSK. Timlilit mbeɛd i d-yellan mbeɛd, l'MCO akked JSK, i terbeḥ l'MCO sin yiswiyen ɣer ulac, d yiwet n temlilit diɣenni contestable, ḥerkat i yellan f uqerruy n temlilit, neɣ i supervisin timlilit-agi, ḥerkat contestable, d ṣṣeḥ diɣenni, ma tecfam ula d medden yeffeɣ-d, irwel-d deg unnar, d ayen imi ur déclaré-d belli ur yezmir ara, iḍaq wul-is, yeffeɣ-d syenna, iḍaq wul-is, donc, umbeɛd convoquin-t-id même ɣer la commission de discipline. Donc, voilà, ḥerkat, yeɛni cfut fell-as. JSK, l'USM Xancla d Ɛezrin i d-yerzan ar dakini. Normalement, Ɛezrin acḥal d abrid i d-yerza ar dakini ɣer Tizi Wezzu, anda diɣen yarbitri timliliyin nniḍen. Normalement, c'est un arbitrage acceptable, globalement, hein. L'US Biskra, terbeḥ-d JSK di Biskra yiwen yiswi ɣer ulac, d Ben Yeḥya, c'est acceptable diɣenni, ara d-nini, c'est pas parce que kan terbeḥ la JSK, mais c'est pas parce que c'est acceptable l'arbitrage-ines, meɛruf diɣenni Ben Yeḥya. Nniɣ-awen JSK USMA, teẓram diɣenni, il est contestable, temlilit i d-yellan dakini match nul, lweqt ideg tewweḍ la JSK ad terbeḥ. Timlilit taneggarut, d tin la JS Saoura akked la JSK, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, timlilit akini, d Gamuḥ, d Gamuḥ i tt-yerwin, i yerwin tameɣra-agi ad d-tuɣal la JSK tlata tneqqiḍin dihina. Malheureusement, il a privé la JSK de winat di temlilit akini, ruḥen-as snat tneqqiḍin. Bon, tewwi-d yiwet tneqqiḍt u xlaṣ. Tura ad d-nawi ɣef Gamuḥ. Gamuḥ, d acu les matchs i arbitré deg mi tebda tilɣuɣa. Donc, waki, Gamuḥ d wakini. Gamuḥ, qqaren-as Gamuḥ Yusef, ilul ass n 6 furar 87, yesɛa kan 37 iseggasen di leɛmer-is, lmeɛna-s meẓẓi, yezmer ad yili d ajewwur. Donc, yarbitré le PAC Cclef, Sṭif NC Magra, l'USM Xencla, Muludya n Lezzayer, l'US Mustɣanem, l'USMA, l'Olympique Aqbu akked Muludya Wehran, la JS Saoura akked la JSK. Il distribue pendant les six matchs akini, setta les matchs i d-yekka ɣef 11 les matchs tura iɛeddan, donc il distribue tlata les cartons rouges, sin les cartons jaunes, u yefka sin les penalties, tlata les penalties. Voilà. Waki i d leqdic yexdem, donc Gamuḥ, trois cartons rouges, mebla ccek zeɛfen fell-as, zeɛfen fell-as, tirebbuyaɛ zeɛfen fell-as. Le bilan-ines cwiya diri-t, imi akka, setta temliliyin, tlata les cartons rouges, deux cartons jaunes, akked trois penalties. Voilà, kul yiwen amek i t-yefka, yeɛni, ẓriɣ ma zemreɣ ad awen-id-fkeɣ timlilit anda d-llan les cartons rouges, d timlilit l'Olympique Boqbu d Muludya Wehran, sin les cartons rouges i temlilit-nni, ma d timlilit nniḍen, Paradou akked Cclef, yiwen ukarṭun rouge i distribué Mass Gamuḥ. Voilà. Donc, les penalties, yefka penalty, teẓram, la JS Saoura. Yefka diɣenni un penalty i Lmuludya Wehran contre l'Olympique Boqbu. Yefka un penalty diɣenni i Cclef, i Cclef, normalement, imi t-yefka di temlilit-ines akked Paradou. Voilà donc d acu i nezmer ad d-nini l'arbitrage ɣer wanda i yetteddu. Tura timlilit ara d-yilin azekka gar la JSK akked NC Magra, ara d-yilin akken ad d-smektiɣ kan azekka n wass n lḥedd ɣef 6:15 ara tebdu, dagi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Donc les arbitres ara tt-yesselḥun, NC Magra, JSK NC Magra, d Buderbal Ṣuḥbi akked Kessar Ben Ǧhan, c'est l'arbitre officiel, quatrième arbitre officiel, la VAR d Ɛellu, l'assistant VAR d Gourari. Donc voilà d acu ara yilin l'arbitrage azekka. Ḥadret kan azekka ad yili ugeffur, ur neẓri ara ma ad yeqwu le public akken iwulef, xaṭer mbeɛd akk ayen i d-yeḍran, imahat llan kra heddren belli ad yenqes le public, ur yettili ara akken ilaq. Ɣer diɣenni d la programmation akini n wass n lḥedd, alors que ass n ssebt ilaq, xaṭer zemren les étudiants, zemren ixeddamen ad ruḥen ad ḥeḍren timlilit azekka, azekka ad tebdu temlilit ɣef ستة غير ربع, imdanen tteffɣen-d ɣef 5 di lxedma, arrac ɣaren, les étudiants ɣaren, wara iruḥen ad d-yeḥḍer timlilit. Aṭas i d-ikritiken la direction, i d-yennan ayɣer akka i d-yeḍra wayakini, ass-akini di compétition, akken teẓram, yewwi-d Newwi-d awal ɣef wayakini, donc les compétitions di ṣṣbeḥit-akini i d-yeffɣen, nenna-d akkenni d Ben Chixa i iṭelben bac ad uraren ass n lḥedd, mačči ass n ssebt, bac akkenni imyuraren ad steɛfun mbeɛd timlilit i d-yellan di Beccar. Voilà, donc d acu, donc tamsalt terza-d sɣur asleɣmay n la JSK, Ben Chixa, asleɣmay n la JSK, ki tekkaten mliḥ di les réseaux, aṭas, une bonne partie les réseaux, kkaten, ṭalaben bac ad iruḥ, llan wid mi d-yessufɣen ismawen, les entraîneurs izemren ad ṭṭfen deg umkan-is, llan wid yeqqaren ur ilaq ara akk la JSK ad d-tawi un entraîneur n tmurt, ilaq ad d-tawi aberrani. D aberrani akkenni dinna ulac ayen akka favoritisme gar les joueurs neɣ kac ḥaǧa, neɣ risque de favoritisme, parce que tura qqaren favoritisme, peut-être c'est un risque, mais il n'y a aucune preuve. Donc un entraîneur ad yexdem akken iwala, akken yezmer. Mais qqaren, ma la JSK tebɣa ad d-tawi un entraîneur, ilaq ad d-tawi aberrani. Nekk personnellement, ma yella ad tbeddel l'entraîneur la JSK, axir ad d-tawi aberrani. Aberrani mačči i Tunes neɣ di Ṭṭurk, neɣ ad d-tawi di Fransa, surtout Franck Dumas. Amer ad d-rren Franck Dumas, nekkini personnellement, je suis sûr belli la JSK ad tdécoller akken i tlaq, xaṭer c'est un formateur, en même temps c'est un entraîneur. Nwala-t asmi yella Crif Mellal, vraiment yessuli-d tarbaɛt di ulac i tt-id-yessuli, yernu mačči d netta i d-yettrekrutin, netta yettak-d, melmi kan i d-nnulfa l'entraîneur ad d-yerrekruti d netta, ad d-yawi les assistants, ad d-yawi Zmat Zɛater, melmi kan i d-nnulfa, acḥal ayagi tura, chaque fois ara tbeddel la JSK les entraîneurs, ad d-awin staff yid-sen, ilaq ad d-rekrutin d nutni, non, un entraîneur, sinon que uḥwaǧeɣ tel un joueur, un très bon joueur, i tel poste, awit-iyi-d yiwen am mihna, umbeɛd wid ixeddmen management, ixeddmen, yettɛawanen, d nutni ara d-iqelben yiwen ifazen ad t-id-awin. C'est comme ça, axaṭer ma ulac diɣen les entraîneurs, ma yewwi-d les joueurs d netta, ad tuɣal lɛalaqa, ilaq ad d-ipruvi widak-nni d-yewwi akkenni, ssnen ad leɛben. Ad yuɣal am akken d manager-nsen. Donc, il vaut mieux ad d-awin un entraîneur étranger, ma iruḥ, ma yella ad iruḥ Ben Chixa, ilaq ad d-awin un entraîneur étranger, akka Franck Dumas, nekkini ad t-id-iniɣ ɛinani, parce que nqerreb, ḥeḍreɣ asmi yettentraîni Franck Dumas la JSK, c'est un professionnel, ixeddem lxedma lɛali, surtout la JSK, peut-être anda nniḍen iruḥ ar CRB, iruḥ balak ur yenǧiḥ ara dinna, mais la JSK, vraiment, yexdem un très bon travail. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ar tufat.